Inay ngaruden rugian, papagayam, nga ibasa ditoy idi kalman laeng a paset ti pakasaritaan ni pagayamtayo nga Jojo. Sagudayen ngarud ti surat, Idi Kalman Laeng. Idi kalman laeng, Manong Nemy, ta inserrekkon ti kotsek iti uneg ti compound ti maysa nga beach resort ditoy amianan. Imparkingko, Manong Nemy, apagiso met, alumlumneg diay init. Barbareng kunak, no ditoyak a makalipat. Kayatko ti manglipat. Isut' gapuna, Manong Nemy, nga immayak iti daytoy nga beach resort. Idi maiparkingkon, Manong Nemy, ti kotsek, linukotak ti compartment. Inruarko na ti balonko nga arak. Agraman meten pulutan. Ti kunada, no adda problemam ket arak ti sangoem tapno malipatam. Manong Nemy, bitbitkon ti arak, ken adu pay a masapsapulko, ket napanak a mismo ti igid. Ditoyak nagdalupisak, ket rinugiakon ti minum. Damo nga taog, Manong. Damo nga tilmon. Naguyagak. Slak nagdadamo nga uminum ti brandy, kunak. Nariknak nga dagus, Manong Nemy, ti bara ti arak nga naglasat iti karabukobko. Ninayonak pay. Iminumak manen. Ngem saanakon nga naguyek. Nasipngeten ti aglawlaw, Manong Nemy, nakasindi dagiti silaw iti beach resort. Adu met dagiti padak nga immay. Met nga agsi-swimming, night swimming, a tarabi met, siempre. Numanen kitaek ti cellphone ko, ta amangan kunak no adda tumawag wenno ag-text. Naka-silent, eh. No mabalin ket diak kayat ti maisturbo. Ngem nag-ring. Makitkitak nga adda tumawag, Manong. Sinungbatak ni Mama. Hello, Mama? Kakaayammo? Nalipatak na agpakada kadakayo, Mama. Mabutbutay nga karud, anak, ta awanka. Saanka agbarbartek, wen? Apay, ammoyo nga agbartekak? Ta kargatmo nga uminum, agbartek no kasta nga adda problema. Lipatemon daydiay nga babai. Isu ngarud nga addaak ditoy, Mama, ta kayatko ti manglipat. Ngem saan nga arak ti makatulong kenka nga manglipat. Nasakit ngamin. No apay ketdi nga isu pay ti nasursurok nga ipateg. Saan met gayam nga nagbalin nga napudno kaniak. Isu ngarud nga kunak, nagangasarka, agyamanka ta saanmo pay nga naasawa isuna. Ta no naasawam kuan, sa ket adda aramidna nga madi, di nasaksakit manen. Kunak la ngamin kenka idin, anak, nga saanak pabor kenkuana. Dayta la nga nagargarawna, anak, kuti. Makitam ket saan nga mabmabnek a nabalet sapulenna kenka. Apay pay la nga nanganat sabali. Mabalin kadi, Ma, nga saan nga isu pay ti pagsaritaanta. Ala, ala, sika ngarud, ngem saan nga agbarbartek, wen? Umianak ditoy, Mama. Iti ayabmo ngamin. Iti maysa nga beach resort. Agsusapo aya. Kasano no mabartekka? Sino pay mangarayat kenka? Baka ket no mabartekka ket agdigoska, kasano umalmaska? Ma, awan pagdanaganyo kaniak, kunak met. Sige. No mabalin koma, anak, ket ditoyka latta koman balay. Ma, addaak ditoyen. Suan ti pakadanagan. Agawidakto met laeng. Sasalun-atakto nga agawid, awan pagdanaganyo kaniak. Nasakit ngamin, Manong Nemy, ti napasamak gapu ti patpategko ni Marie. Idinto ta sa met gayam nga sisiak laeng ti lalaki ti biagna. Idi addakan pay lang, Manong Nemy, ti college, addan nagkinawatanmi. Sabagay, Manong, siak ti nakauna. Gapu ta virgin, Manong Nemy, adda nagkikua. Paulit-ulit idin. Agingga nga nagturposkami, isuna laeng, Manong, ta agtrabahoak ditoy, idinto ta isuna ket sadiay San Fernando City. Naginnadayokami, Manong Nemy, kabayatan nga agtrabtrabahokami, ngem saankami nga agsarday, agtintinnawag. No kasta nga weekend, karigatana met ti agbakasyon. Ket no kasta nga weekend, Sabado wenno Domingo, ag-date kami met. Adda met latta met mapasamak kadakami. Agingga, Manong Nemy, nga inut nga limmamiis. Agingga naduktalak. Malaksid gayam kaniak, ket adda pay nobiona, Manong Nemy, sadiay San Fernando. Saanak idi nga mamati, Manong Nemy, idi padpadamagda kaniak. Ngem napanak a mismo. Inur-urayko nga rummuar isuna ti opisinada, Manong Nemy, idi makitak a rummuar, adda kaduana. Adda kinaluganna. Sinurotko ida ti nalimed, Manong Nemy, agingga napaneknekak. Kapudno ti amin, imagine, simrekda iti maysa nga hotel. Nagsakit. Ket idi laeng naminsan a kalman, Manong Nemy, nga tinawagak isuna. Saanen nga nakapaglibak. Gapu ta imbagak kenkuana no nakitak a mismo ida. Daydiay. Insinakon. Nupay kunana, Manong Nemy, nga siak kano ti pudno nga ipatpategna ngem pagan-anok kamo, apay ngarud ti babai, Manong, adda sabali nga mangrabrabaw kenkuana. So, nasiaat met. Husto ti kuna ni Mama. Nasiaat met, ta saanko pay nga inasawa. Kasano no asawak koma? Ta naidestino ti adayo, ket adda met sabali a mangrabrabaw kenkuana. Oh my God. Nariknakon ti inumko, Manong Nemy, idi mapanak mangalan ti kuartok, ta adda met hotel ti beach resort, Manong. Nag-check-inak. Alangan met maturogak kadagiti open cottages. Amangan no adda mangdangeran kaniak no naimas ti turogko. Gapu ta mabisinakon, Manong Nemy, napanak nangan iti restaurant, ti beach resort, nag-orderak ti ama, sinigang. Adda pay no kalakomi nga kua, sir. No kayatyo, nag-order. Ano diay? Atay lobster? Oh, madi. Apay nga madi? Mano, umatos sugar ko, eh. No sagpaminsan lang, sir, ha? No kanayon, isu. Sige. Sige. Kumatangka karon. Apo, ket inimasko, Manong, ta nagdakkel. Ngem nangina. Apo. Binaging, kunada ta Cagayan. Ti taga-English na, lobster. Saak pay inag-order, Manong Nemy, ti maysa order nga kilawen nga tanggigi. Ama. Saak manen intuloy ti imminum, Manong. Adu, Manong Nemy, dagiti immay nga kaduak iti beach resort. Agkinnamatanda, agde-date, agda-night swimming da. Ket gapu ta kayatko pay laeng, Manong Nemy, idi agpariir. Rimmuarak. Panak iti baybay nga mismo. Intuloyko, Manong Nemy, ti imminum. Idi kitak ti oras, Manong Nemy, iti cellphone ko, ag-alas 9, rabiin. Mayat met latta met a ti panagde-date dagiti ag-night swimming. Pabuyada pay ti panag-kissing-kissing da, nako. Apo, sino ngata dagiti estudianten sa dagitoy? Paunayen. Lagipko la ket ngarud, Manong Nemy, di estudiante, kampay lagi ni Marie. Magustuami met umay ti igid ti baybay. Ag-night swimming kami. Saka magkinkinnamatan, saka tao. Ay, haanko latta malipatan daydiay nga Marie. Idi pag-ammo, Manong Nemy, ta adda umas-asideg kaniak nga babai. Nakaiggem iti canned beer. Umin-inum. Nakatupis. Medyo nasipnget ti ayanko, Manong Nemy, ta medyo adayo ti ayan dagiti silaw. Nakitanak sa. Nagsardeng iti batogko. "Hi," kinuna. "Hi." Apay agmaymaysaka? Ket sika, apay maymaysaka met nga magbagna? No kayatmo, Umayka ta duata. Tapno saanta nga agmaymaysa. Naka-two-piece, Manong. Wow. Naka-two-piece nga talaga naglapsat ti bammagina. Immayna talaga. Sa immabay kaniak. Adun nainumkon. Maikapito daytoyen. Ana? Maikapito daytoy nga beeren. Paurot maibusmo. Kayak ti 12. Ha? Ha? Kayak ti one dozen. Sika, ano inumem? Brandy? Dikan sa pay agdanum? Namimas ti arak no awan pulos laokna. Kadi, siak gayam ni Jojo. Siak met ni Carol. Inyawat ti dakulapna, Manong Nemy, nagabrasakami. Paw, naglamuyo ti dakulapna. Uray nagsagsagawisyo ti rikna. Apay, agmaymaysaka? Gapu ta awan kaduak. Sika met. Agmaymaysa gapu ta awan kaduak. Apay, dimo kinadua ti asawam? Awan pay asawak. Girlfriend mo. Isu ngarud nga addaak ditoy ta insinak isuna. Apay insinam? Saan la nga sisiak ti babai ti biag, lalaki ti biagna. Oh? Kasta. No apay ketdi ngamin, adda dagiti babbai nga saan nga mapmapnek. Fuera de los buenos, ha? Naidestino idiay San Fernando. Idiay nga nagtrabaho. Nagtrabtrabaho. Idiay. Adda nangibaga kaniak, adda makitkitada nga kakuykuyogna. Adda sabali nga lalaki ti biagna. Napanaka mismo, kunam. Napanka mismo idiay San Fernando? Nakitaka mismo. Simrekda ti maysa nga hotel. Oh my God! Sakit naman. Isu daydiay, insina, kuna. Ibagana nga siak kano ti ayatenna. No, no way. Diak kayat ti babai nga adda sabali nga mangar-arakop kenkuana. Ket sika, apay nga inadaywan dagiti kakaduam? Kasano nga diak adaywan ida? Siak laeng ti awan parehana. Ania? Pair by pair, siak laeng ti awan parehana. Ta apay met ti boyfriend mo? Nagpadpadata. Haan met a mapmapnek. Sadiay, adda pay sabali nga babai ti biagna. Insinak met a. Naibusen ti beerko. Wait lang, anak, pay mangala. Daytoy ti inumem. Oh, diak kayat. Beer la ti kayatko. Diak kayat ti hard. Apay ngamin nga malaksid kenka ket adda pay sabali nga babai ti boyfriend mo? Saan ngarud nga mapmapnek? Siguro ket napaidamka. Napaidam nga? Baka saanmo nga maipaay. Daydiay maipaay ti sabali nga babai. Oo, wala. Apay ko, maipaayko. Saankonto la ipaay, no sigurado nga agasawakamin. Di ba? Ta apay no sika, diay girlfriend mo, sika met la ti immuna. Siak ti immuna. Siguro ket saanka nalaing. Apay ko no nga nalaing? Kasun, no nalaingka koma, nga agsapul met sabali nga lalaki diay girlfriend mo. Haanka siguro nalaing, ania? Nabartekkan saka talaga. No, ano pinabartek? Ano pinabagbaga? Bilang, ah. Bilang, Jojo. Innak mangala pay ti beer. Kayatko pay ti uminom. Agsubliakto. Nakaay-ayat a kasarsarita, nakunak ti nakemko. Wenno gapu ngata ta nabarteken? Isu nga padpadagam gayam ti gasat. Nagpayso ngata nga kasinsinana, insina, kasinsinana ti boyfriend na. Virgin pay la ngarud no kasta. Ta dina pay ngarud naipaay ti amin-aminna diay boyfriend na. Nga dayta ti gapuna no apay nga nangalat siguro sabali diay lalaki. Sabali met ti situasionmi ken ni Marie. Saanak ket katawaan ni Kero. Saanak kano a nalaing. Siguro, ket gapu ta mailiw, ket aginnadayokami met, idiayen. Madi ngamin no nakaramanen. Mail-iliw. Ay, bo. Ne, nagsublin. Na, ket, inaalam sa met aminen. Nangalak ti tallo na, saanak nagsubsublin. Tallo, di kad 10 no kan. 10. Ngem kayak agingga ti 12. Kayatmo? Han? Pulutan ngarud. Saanka nangala? Awan pulutanmi. Dayta pulutanmo. Ramanam. Naneta? Kilawen nga tanggigi. Inalak ti restaurant. Wow, parang ramanam. Naimas na talaga. Apay nga saanka mabuteng kaniak? Siak? Kabutengka? Apay nga makabutengka? Apay, agdangranka? Ag-rape ka? No rape-ennak, apay koma pa-rape-ak kenka? Itayak, a. Nabartekkan sa talagan. Ampan, agpalabagbagak. Inumak pay, busek amin daytoy. Dita makainum pay ti dua, Manong Nemy, kumarkarab-as metten kaniak. Carol. Abay, dimo kayat? Nabartekkan. Alam po, nabartek. Inumak pay daytoy. Sun, sun, sun. Ano, apay koma nga agawam? Inumak pay daytoy. Nak pay nabartek. Husto na, amangan no, ania pay ti dakes a mapasamak kenka. Ano ba met problema? Gusto inumak pay daytoy, a? Nagidda met nagbunganan ti luppok. Kura, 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 kura. Kura ka. Ano, kura ka. Dagiti kakaduam. Amangan no dida ammo nga nabartekkan. Ano, bibiangko mano, nabartek, babanat ti kakaduak. Mada-mada amin. Adda amin partner da. Babastos dagidiay. Pabuyada pay. Apay, isuda la mayat. Apay, isuda lang ti mabalin. Dimo kadi kaya? Kaya nga niya. Ti aglamming ta met. Crush ka eh. Love me. Jojo, love me. Paano bimmangon saanak metten inarakop? Love me. I love you. I love you. Uy, isu met ti bumisito. Love me. Ditoy lattan. Ha? Mabalin latta ditoy. Inakayat? Napintasak mo na kari. Napintas ka, Carol. Asino koma ti saan nga mangayat kenka? Ina ba nga rayam? Love me. Kiss me. Come on. Oh, come on. Makibinnisito nga talaga, Manong. Nakapapaw ti panaglanang dagiti lips mi. Agat-arak. Ngem agat-arak kami nga dua. Kinitak ti aglawlaw, Manong Nemy. Amangan no madisturbo ka man lang, kunak ti nakemko. Inalak, Manong Nemy, ti botelya. Pangtedko nga arak, sako sinakro isuna. Kempet met iti tengngedko. Mangipanam kaniak, saan nga ditoy. Adda ka. Iti kuarto. Ha? Iti kuarto. Iti uneg ti hotel. Adda, adda kuarto. Nag-check-inak. Ngem diay, nalisto nga arwa. Nakitadak, Manong Nemy, dagiti akinkukua iti beach. Dagiti adda ti restaurant, ta limmabak sadiay. Sir, apay nagkinuana, sir? Nabartek eh. Isu nga binagkatkon sako, iserreken iti kuartomi. Kunak la no agmaymaysa ka, sir. Ha? Adda kaduak. So, nangarud. Wala ito nga biangoten. Nakunak ti nakemko. Ano, Nemi, idi maiserrekkon iti nagkuarto, sako, impaidda iti kama. Na? Darat-darat. Alak ti pinangpunasko kenkuana. Nakaturog sa metten. Pinunasak, manong. Sako inikkaten ti brana. Agraman ti pantina. Timmakderak, Manong Nemy, ta innak patayen ti silaw. Ngem bigla nga bimmangon, saanak kinarab-asan. Oh. Mabiit lang, mabiit lang. Oh, me. I love you. I love you too. Mabiit lang, direk. Isarek diay silaw. Manong Nemy, saanak nga inariaan. Di ba, amon kunak, mamansilaw, no, uray nakasilaw latta. Tapno nalawag nga makitak, Manong Nemy, ti pakabuklan nga nagpintas ti pammagina. Nagkinis. Inalistok metten nga tinaguyos, Manong Nemy. Sako inabayen ket immarakop manen. Oh, Jojo. Malagip na palat naganko. Carol. Jojo. Love me, love me, Jojo. Wen, paragsakenka. Agragsakta nga dua. Ammok a saanka a nabartek. Ta no nabartekka koma, di maumot mapaspasamak, di ba? Lumaban na talaga, Manong Nemy. Gapu ngata siguro ti bartekna. Daytoy gapuna no apay nga kasta met ti labanna. Nakapapaut ti kayatna, Manong Nemy, nga panaglanang dagiti bibigmi, nutnotanna pay ti dilak. Ngem kayatko, Manong Nemy, nga ipababa dagiti bibigko iti tengngedna. Oh, Jo. Oh. Kalpasanna, Manong Nemy, nayantan dagiti bibigko iti dua a mansanas na nagmayat. Virgin, virgin, Manong. Oh, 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 oh. Gusto ko nito panagasog na. Nakabaybayagak, Manong Nemy, at pagsisinublatek. Masaktan kunak koma ngem hammet. Mabalin siguro nga nasakit nga naganas ti marikriknana. No kasta nga kagatek, kinnitek. Oh, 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 oh. Kunana. Asug, Manong Nemy, ti maganasan, ha, nga masaktan no di ket maganasan. Oh, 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 ah, ah. Oh, nadaddamat nga ibaybayagko, ah. Gapu ta mayat, Manong Nemy, ti panagasug. Nga agkarkarayam met ti dakulapko iti baba, Manong Nemy, tantiaek. Ammok no talaga met pay laeng nga virgin. Virgin nga talaga, Manong. Ta saan nga sumrek ti ramayko. Adda pala serrana. Adda pala kulapot nga nakaserra, Manong. Manong Nemy, diak koma kayat a gundawayan ti pannakabartekna. Ngem, isu met a talaga, Manong Nemy, ti umarakop, mangdagdag. I am sorry. Ngem saan a kayat a sawen nga gungundawayak ti amin. Gapu ta patpatekka. Mariknak ti patpatekka, Carol. I love you more, Jojo. Uray na napaaray nga pigsa, Manong Nemy, idi pilitko nga iserrek. Ket talaga nga narusuod idi ta mapisangen ti talon wenno kulapot nga nangserra ti luangan ti kuweba, Manong. Umuy ko. Baka mausawan nga di na oras, kunak. Ngem, isu met ti mangdagdag kaniak. Come on. Come on. Love me. I love you. Wen, Carol, Carol, itulok. Nalpasen, ituloykon. Ituloy mo, ituloy mo, ituloy mo. Wen, Manong Nemy, napasamak ti panagkanaikmi ken ni Carol kadaydi nga rabii. Adamomi iti agkita, adamomi ti agam-ammo. Idi kaaddami, Manong Nemy, wen. Naminsan pay, Manong Nemy, kalpasan dayta, ket gapu ta makaturogakon, ket matmaturog metten. Tinurogannakon. Maturogak metten, a. Ket gapu ta inkari ken ni Mama, Manong Nemy, nga sapaek ti agawid. Makariingak, alas 4 ti parbangon. Naimas pay laeng, Manong Nemy, turogna. Manong Nemy, idi rummuarakon, nag-check outak. Sinapulko dagiti kakaduana. Wen. Ita nakitak kadakuada. Pare, pare. Ammom, kaduayo ni Carol? Awan, sapsapulenmi, ayanna. Imbagak, Manong Nemy, ti ayanna. Awan, sadiay. In-check-in mo? Wen. Ipakaammo koma kadakayo, adda isuna sadiay. Makasapsapulenyo. Ania nga room? Imbagak, Manong Nemy. Ania ti naganmo? Jojo. Di ka da mammonaka. Mammonaka. Sige ngarud. Baliwakto nga kinunak, Manong Nemy, nga nakadayo met. Dinawatko koma ti cellphone number na, ania. Ken dinamagko koma no taga-ano. Diak mariro. Estudiante ngata pay lang. Ubing met pay. Ay, agawidakon. Barbareng addadanto pay laeng ditoy. Manong Nemy, idi daydi met la nga aldaw, imbes koma nga mapanak agtrabaho, ngem saan. Nagsubliak, Manong Nemy, iti beach. Ngem awanda metten. Siempre, aldaw met ngaminen. Kinasaritak, Manong Nemy, iti nakakita kaniak idi, pare. Ay, sir. Nag-check-in ka manen, sir? Haan. Sapsapulek daydi kaduak idi rabii. Apay sapsapulem, sir? Dikay nagkuyog nga nagawid? Ammom ti nagnaganda? Adda recordyo? Adda, a. Nagbabarkadada, aduda. Ammom ti bagada nga address? Awan met. Basta nakasurat la ti naganda. Awan ti naalam kadakuada nga cellphone number. Amin met masapsapul ti cellphone number. Dimo dawdawaten ti cellphone number dagiti customer, sir. Basta maisurat ti naganda. Kunak man no kaduam daydi babai. Di la rabii nga naam-ammok, eh. Ania? Idi la rabii nga nagam-ammok, eh, sir, kalpasanna, inserrekmo iti kuartom. Nabartek siguro. Nga nabartek. Ammona met ti nararamidmi. Ammona met nga ulit-uliten ti naganko. Naglaingkan, sir. Damdamom nga makita. Di la rabii nga nagam-ammokayo. Ni-check-in mon. Siguro, naruam kasta, ya. Nga naruam gapu ta virgin met nga ti nagikuak. Ania? Isu ngarud nga, saan ta nga maammuak ita ti pangsapulak kenkuana. Estudianteda, di ba? Estudianteda, eh. No, baka no graduating dan. Sige, sige, Arden. Naman sa pasiaren dagita. Oh, saanda siguro napan nagbasa ita. Baka bakasionda. Ton Lunes, rugiakto nga sapulen ida. Barbareng no masapulak pay. Ket no saanmon nga masapulan a sir, ket babaamon a. Uray ta la, naka-score ka metten, sir. Sinapulko nga agpayso, Manong Nemy, ni Carol. Inkarigatak, Manong. Nagpatulongak pay kadagitay mabalinko nga baonen. Naggastoak pay, a. Tinandadak ida, Manong Nemy. Talloda. Sursurenyo amin nga eskuela, ha. Sapulenyo daytoy nga nagan. Carol. Di apelyadona ngarud, boss. Diak ngarud ammo, eh. Basta no makakita iti nagan a Caroline, a ket ammonyo no siasino isuna. Ket, ania ti aramidem no kuan? Dawatem cellphone number na. No kano sada kayat ida. Basta, ibagayo na ania nga eskuela, tapno mapanko, siakdo ket mapan mangkita. Nakaarado nga Carol, Manong Nemy, ti na-meet-ko. Awan met kadakuada. Sus, Apo. Makabulan, 2 bulan, 3 nga bulan, nga agsapsapulak. Banag a nakadlawan ni Mama, Manong Nemy. Dimo kadi pay la iwaksi daydiay nga Marie? Ta agproproblemaka man. Awanen ni Marie, ma. Apay awanen ni Marie? Natayen. Natayen ditoy pusok. Saan nga isut' malaglagipko. Ta apay koma lagipek pay lang ti babai nga saan nga mapmapnek. Ania ngarud ti problema? Awan, Mama. Saan nga mabalin nga awan? Adda. Met ken masapul nga ibagam kaniak. Ha? Kaano pay nga agilimlimedka kaniak? Asin, ania ti problema? Ibagam. Inistoriak, Manong Nemy, ken ni Mama no aniat napasamak kadaydi nga rabii. Agkatkatawa. Agkatawa kay Mama. Naglokokan. Ginundawayam ti pannakabartekna. Saan met a, Mama? Ay, sus, Apo, ay. Ginundawayam ti kinalupoy ti maysa nga babai. Actually, Mama, ket talaga diak koma kayat. Ngem no kasta nga atrasak, isut' umasideg. Isut' pangipapilit. Sa maysa, lalakiak, taoak, Mama. Ket ginundawayamon ti kinalupoyna. Dimo met ngarud ammo, inammo no taga-ano. Sus, Apo, ya. Ti la adda nga tumawtaw ta problema. Lipatemon ni Marie. Daydiay nga babai. Bareng no malipatak. Sus, Apo, ya. Ituloyko nga sapulen. Barbareng no agsabat pay ti dalanmi. Manong Nemy, gapu ta ammoda nga awankamin ken ni Marie, dagiti kaopisinaak, Manong Nemy, padak na-single dagiti babbai. Kuna ngarud ni Edgar kaniak, "Pare, dika pay nakaalat sukat ni Marie?" Awan pay. Sapoy. Daytoy ti gundaway ni Gigi. Tapno padasi isuna. Apay siak, saan nga sika? Sika ti kayatna, saan nga siak? Diak kayat a tutupan ti maysa nga babai no awan mariknak nga ayat. Imposible nga awan ti mariknak nga ayat ken ni Gigi no nagkalapsat. Uray nalapsat, no diak met ipatpateg. Ket no agpakpakaasi kenka, dimo pagustuan. Napaidamka la unayen, agpakpakaasi ti babai kenka. Agparintumeng pay tapno pagustuam. Idi maysa nga rabii, Manong Nemy, nagring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok. Sino ngata daytoy? Sapay koma ta ni Carol daytoy. Kasano koma nga agbalin nga Carol? Ammona nga cellphone number. Hello, Carol? Saan nga siak ni Carol? Sino ni Carol nga bagbagam? Ni Gigi daytoy. Gigi. Sino si Carol? Awan. Pinatangak lang, baka no sika ni Carol. Awan ngamin ti nakapunbok a naganmo toy. Ha, ano ta? Damok lang ti tumawag. Ammom met number ko. Ta dimo met kayat nga alan. Nangalam ngarud ti number ko. Ket, di opisina. Sika pay, nagkukagka pay, ha? Kamustakan? Kita lang, nagmalmal nga nagkitata, di ba? Saanak kumustaen? Haan, kumustan ti panagpaspasanang ta pusom. Gapu ti inaramid kenka ni Marie. Kitam ket ammom pay ti pakasaritaan ti biagko. Istorya ni Edgar. Di ba? Idi pay lang ammok nga girlfriend mo. Ni Edgar ti nangistorya. Nagkaeskulaankayo ti college, idiay kayo nga nangrugi ti relasionyo. Sa idi nagraduarkayo, nagsinakayo ti pagtrabahoan, adda isuna ti adayo. Numan pay San Fernando City lang. Kasla, nakaadadayo unay, di ba? Ammom kaduana dagita nga agsisina, naginnadayoda. Ti kunada nga LDR, long distance relationship. Nakasarak ti sabali. Ania't napasamak? Isu nga no addanto manen girlfriend mo, saanmo ipalubos nga umadayo. Ta amangan no mapasamak ulit. No siak kas pagarikanan ket haanka nga adaywan. Kitam ket laeng ti babai nia no maminsan. Isuda pay ti mangirugi. Iti daytoy. Wala, dinak met ngamin pampansinen. Pakabasolak kadi no siak ti muna nga mangibaga ti I love you? Ala, sige. Nababat panagkitam kaniak no nababa. Ngem kayatko nga maammuam. Sorry, sorry, Gigi. Kitam man, naulpitka met la unay na. Masusurotkanta met nga ayaten. Basta la ket karelasionta. Ammom, saanko la ibaga nga girlfriend ko ti maysa nga babai no addan mapasamakyo. Kasta? Ket nagasaganaak met nga mangipaay. Logika. Apay koma logika? Agragsakta met nga dua. Sorry, Gigi. Saan di saan? Basta naibagakon. Sorry. Ngem saanka a mapaay. Jojo. Ano ta kunam? Apay ketdi nga saan? No ayat iti makasugat iti puso, ayat met laeng iti makaagas. Tama. Haan nga maagasan ta sugat ta pusom no saanka nga agayat manen. Di ba? Kayatmo, ipaneknekmo ketdi a kadaydiay nga Marie nga alistom la nga mangala ti sukatna. Di ba? Kaano la nga nagsinakayo? 3 months ago. Ket dapat adda koma kasukatna. Adda ngaruden. Sino? Ni Carol? O, na, Carol. Ni Gigi. Kasta. Ano tayo? Sige. Ipadamagkonto sadiay opisina. Uy, saanmo ipadpadamag? Lokokan. Ammom dimo kayat nga umanda? Basta diak kayat. Data la't makaammo. No data diay opisina ngay, ket kas ti dati a, nga langen-langenta nga kaopisinaanta. No diak kayat nga madlawmo, ha? Apay ibainnak? Haanka nga ibain. Basta, Sige, nasukunam. Manong Nemi, ni Edgar iti umuna nga nakaammo. Pare, datag ko naman di mo kayat. Pinadas ko lang, barbarim no alistok la masursuro nga ayaten. Yung tsaka mo sika. Diak pulos maibaw-ing ti riknak. Kayat mo kasawan ni Palang Marie? Saan nga ni Marie? Ni Carol. Di na ammo ti maysa nga rabii, ti beach resort. Alwasan na ket, nagpatnag kayo, namindo met lagi diya. Namindo nga, namindo. Pinaminduak. Ngem diak ammo no namin-ano nga nagka-climax. Mapanak manen, kunana ngarud no ka. Ket ni Gigi nga da. Diak man ammo. Padasem. Nakam-amak eh. Aba, kasano no masikogak? Ket diak met eten. Sapuay, agitaboy tulok-tulok, agsikog, ah. Manong Nemi, gapu siguro ta saan nga mauray ni Gigi nga i-date ko. Isu a mismo ti tumawag. Wen, Manong. Addakam nga dua ditoy opisina, ngem nag-ring ti cellphone ko, isu tumawag. Apay? Friday ita. Ano pa no Friday? Awan a opisina no bigat. Mabalin? Siak pay di mangibaga, dika met ngamin agawis, sorry, di ko mapay lang, ah. Sige. Dinner date. Thank you. Napan kami ti restaurant, Manong Nemi. Supay na nag-order. Uminom ka? Ket wen. Namimas ti mangan no uminom ta. Naruam kan? Ti inom? Red wine. Sino naman no kanya balay? Good for the heart. Ngem saanak pay nabartek. Ngem kayatko uminom. Itoy. Cheers. Malagipko manen ti arak. Aga mabartek, wen. Saan nga mabartek? Mabartek kami ti red wine. Saka tumaog manen. Pangururaen ta order ta. Dayta order ta ni. Hangka na makapakanen no inom ka nga inom. Talagang uminom manen. Ket agnadalen ti loko a babai. Sweetheart. Papananta kalpasan ditoy. Di tulodkanto ti balay, ah. Saanta mapan sadiay? Sadino? Ibukak kadi pay lang. Di ma, sika met nagkuna nga saanmo la ibilang ti babai nga nobiam no addan mapasamak. Kayatmo? Kayatna la ngarud. Virgin ka pay? Apay, dika makasungbat. No ibagak a saanen, dina kayaten. Kaano pay? Idi college-ak. Mano met ti lalaki. Maikadua kano kua. Dinak kayat, gapu ta saanak a virgin? Ania dayta? Diak kayat nga agsikogka. Kasano ngarud no makaalaak? Kayatko. Kayatko. Iti kasta nga kondisyon, diak kayat nga agsikogka. Kasano ngarud no agsikogka nga talaga? Di agkontrolka. Sige. Gumatangakto. Gumatangta itan. Sige. Diak kayat nga agsikogka, wen. Wen, isut' kunam. Basta, intan. Diak ammo, Manong Nemy, inta daytoy pay la siguro ti maikadua. wenno maikadua. Umuna nga panagkinaigko ti maysa nga babai nga awan ti ayat a mariknak kenkuana. Kasla mapilpilitak, Manong Nemy, kadagiti arakop ken agek, ket gapu ta kasla mapilpilitak, ni Gigi a mismo, Manong Nemy, ti naggawa. Isu ti umuna nga rimmabaw kaniak, Manong Nemy, naimas met ken dagiti lips na. Isu ti umunan, Manong Nemy, nga nangngegek iti barukongko. Siyempre, agasogak pay ta makakaasog met, Manong. Linadasko, Manong Nemy, nga in-imagine ni Carol a saan nga ni Gigi. Wen, nagkedemak. Ni Carol ti mangrumrumansa kaniak. Ni Carol. Ni Carol. Ti loko. Isu pay ti immuna nga nangan. Oh. Oh, nalaing met ti loko. Nalaing met. Oh. Naka. Inisdegna met dagiti sakana. Ket ni, loko to, ita pakanennak met. Kasla gal-alumiim ti riknak, Manong Nemy. Pinagustoak. Adaddan, Manong Nemy, ti alistona. Gapu ta ni Carol, Manong Nemy, ti adda ti imagination ko. Siak met lang ti simmublat, Manong Nemy, nga rimmabaw kenkuana. Ket dayta, immadlawko, Manong Nemy, nga talaga nga overuse sa met dagiti dua a mansanasna. Wen, awan kas ken ni Carol, Manong Nemy, nga talaga nakatangtangken. Daytoy ket eppes. Oh, diak sa ket kayat nga ituloyen. Ta amangan no masikogak ket diak met ngarud ipatpateg, kuna. Ngem kasano nga diak ituloy, Manong Nemy, ket isuna mismo iti nangala ken nangisioten, Manong Nemy. Oh, Jojo. Apay. Jojo, nagdakkel gayam. Apay gayam kunam ket immuna kinamuloko. Apay, maidiperensiam kadagiti umuna? Ibang-iba. I love you, Jojo. I love you and love me too, please. Love me too. Masansan idin, Manong Nemy, nga adda mapasamakmi ken ni Gigi. No kasta nga mailiwak, ala ket pagparausan a kunada. Kayatna met latta, Manong, ta uray isuna ket mailiw met. Pare, kumusta ken ni Gigi? Kasdiay. Tunaw no kasar. Awan balakko nga inkasar kenkuana, pare. Ano? Is, apo. Kasano no agsikog? Padasenna no agsikog. Adaywaka. Apay? Basta nagtulagkami, basta nga agsikog. Aray, saan nga siak ti muna? Makasarak ka pay, ta virginity. Apay ngarud nakasarak ka iti maysa nga beach resort? Wen ta estudiante. Uray kadagiti estudiante ita. Makagraduarda ti high school, saanda nga virgin. Nakigtotak, Manong Nemy, idi baga ni Gigi kaniak, adda problemak. Ano problema? Nagtumtumarak met a pasaray malipatak. Ania? Masikogak. Gigi, adda tulagta. Wen, adda tulagta. Ngem, ania ti mabalinko? Saan kadi nga rumbeng ikasarnak? I'm sorry. Saanak pay nakasagana. Ngem, kasano ngarud daytoyen? Bahala ka. Basta saanak pay nakasagana. ken adu rurayek. Ano ti rurayem? Basta adu rurayek. Daydiay nga Carol, ti natagikuam iti maysa nga beach resort? Nakaammoam. Basta, naammoak. Tinuntonko. Gusto dayta a Carol nga ibagbagam. Loko ka. Naminsan pay nga panamat romansata, Carol ti imbagam a naganko. Kadi, wen. Apay nga saanka nagriri? Saanak latta nagriri na. Daydiay kadi ti rurayem? Isu talaga ti pagpategko, eh. I'm sorry, Gigi. Karigatanka koma met nga ipateg ngem talagang diak maaramid. Kasano a karuden? Bahala ka. Ngem, awan dagaddatko mangikasar ti saanko met nga ipatpateg. Saan nga sika ti sapsapulek, Gigi. I'm sorry. Manong Nemi, pagammom ta nanalpaak. Tinungpanak ti gagat. Pagtungpaka. Ibagam dayta itan. Adda tulagta, makadi. Agpaso, adda tulagta, ngem ania ngarud ti mabalinko, kung naliplipatak met, basolmo, a. Saanmo nga uliten ti mangtungpa kaniak, a. Ta amangan no siak met ti mangtungpa kenka. Ditakan. Nakigtotak laengen, Manong Nemi, idi ta diak makita isuna iti opisina. Sino sapsapulem? Ni Gigi. Awan man isuna. Nag-resign. Ania? Loko ka. Nasikugam, dimo di kasar. Baka kuna lang na diay. O, mabalinko. Ikasarko koma ngarud no diak ipatpateg. Sino ngarud ti ipatpategmo? Daydiay a Carol? Bareng no makitak pay. Patiem. Haan nga agsabat pay ti dalanyo. Sa maysa, gayyem. Baka iti kasdiay nga inaramidmo, kaguranaka. Sino kaguranaka? Daydiay a Carol nga ibagbagam. Arigna, ginundawayam ti kinarukopna, kinababaina, iti pannakabartekna. Nga tama ito man. Isu nga, no siak ti sika, Jojo, yantangan iti addan putotmo ken Gigi, ikasarmon. Sursuruem nga ayaten isuna. Mga bulan ti napalabas, Manong Nemi, idi saan nga napakpakadahan nga nakitak isuna. Liklikak koma, Manong Nemi, ngem nakitanak. Jojo! Mabiit lang. Inurayko. Apay likliklikannak? Kaliklikan. Ti nakitanak, sabali met ti pagnaam. Ket dati koma ket agsabatta. Idi kitak ti tianna, Manong. Nakitkitam. Dika man kaya masigong. Rinigrigko. O na, naragsakkan? Nakanaragsak. Dika la nasayangen. Anak, kumarit kayatmo. Aganaka kabalasang. Siguro narumamka. Napadasak idin. Managbasolka nga ina no kasta. Sika at managbasol nga ama. Ta dimo ammo nga ikaso ti pagrebbengam. Ania ngaruden? Agpameriendaka man. Sus, apo ya. Talaga kasapulam. Maysanto kumanggana ta. Bastos! Manong Nemi, naruam gayam nga paregreg ti gaga. Imbag la ketdin, Manong, ta naliklika. Ngem nagsikog ngata. Baka pambarna lang. Imposible, a. Agballaaw ni Mama, Manong Nemi, no apay met laeng nga iturtulokko metten nga manaynayonan ti tawenko. Ay, awan kadi ti panggepmo nga agasawa, ha? Jojo. Apay, Ma? Ket sikan sa met laengen ti awan asawana kadagiti kaopisinaam. Ket apay koma no kasta? Dimo kadi pay la nalipatan diay nga Marie? Nabayagen nga nalipatak, Mama. Ket idi rabii nga namammok ni Carol, nalipatakon ni Marie. Ngem ni Carol, saanko malipatan. Sus, Apo aya. Ket kasano ngaruden no kaskasdi nga dimo makita daydiay nga babai? Alaman? Di aglaklakaykan nga baro. Agparparikna kaniak, Mama. Dumtengto ti gundaway nga makitak isuna. Kasta, ala ket sapay koma, ta makitam isuna. Idi maysa nga aldaw, Manong Nemy, inasidgannak ni Edgar. Pare, adda papanam no Sabado? Apay? Awisenka koma. Napangawisan kaniak. Manganakak ti kua. Kasar? Manganakak ti buniag. Buniag. Diak pay nakitkita daydiay. Anakak ti buniag. Apay ngamin? Ni misisko ti nagtampang. Gapu ta saan nga masango ni misis, sika man ti mangsuno kaniak, kunana. Kaano dayta? Ito na bigat. Alas 9 kano. Simbahan dakkel. Bakit dika makapan nga siksika? Awan ngarud ti ammammok. Nga di makiamammokanto. Awisenka ngarud, ta duatanto, partner. Sige, sige, magustuanka. Uray ket awan papanak no bigat. Manong Nemy, napankam ngarud nga dua. Wen, idi addakami ti simbaan, Manong. Kasla nasukel. Nasulek dagiti bukel ti matak idi makitak ti Edgar, apay, apay? Adda nakitam? Daydiay, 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 daydiay. Nakinamianan nga babai, kakabsat. Apay? Isu daydiay ni Carol. Ania? Ni Carol? Isun sa man nagpabuniag. Manganak man ti buniag siguro. Isu. Ni Carol. Immasidegak, Manong Nemy, nakalikod. Idi tumaliaw, nakitanak, nakigtot. Ha? Carol? Chu, chu, chu. Ya? Manganakka? Ha? Kaanakak. Kaanakam ta agpabuniag. Kaanakak ita mabuniagan. Kabsatmo ti agpabuniag? Kasinsinko. Sika, manganakka? Kinuyogko lang daydiay kaopisina. Kumustakan? Estoy. Agsaritatanto no malpas ti buniag. Apay? Adda bagak. Sige. Manong Nemy, kasta unay ragsakko, siempre, nasarakakon. Kasano ti labsatna idi, nalabsat manen, Manong. Diak makatalna. No mabalinna koma ket nagsaritakami. No manen rummuarak, Manong, ti simbaan. Immaynak dinanon ni Edgar. Apay, kasla ka la di makaanak a pusa? Agsaritakami no madamdama. Sino? Ni Carol. Awan pay ngata ti asawana. O, awan pay ngata boyfriend-na. Isu ngarud nga agsaritakamto ngarud, madamdama. Gura, makapangpanganak ti candy. Banag ti kasitgang mabalinko paggatangan, Manong Nemy. Talaga diak makatalna, eh. Idi malpasen. Sige, umaykan. Panantayo. Pakangay ti resepsyon. Restaurant kano. Iti pakaangayan ti resepsyon, Manong Nemy, awan pay. Wen, agingga nga addaankami met laengen ti gundaway nga nagsarita. Ditoyko nga naammuan, Manong Nemy, nga talaga nga balasang pay laeng. Sika. Ano met ti putotmo? Inar-urayka. Sinapsapulka. Uray sika, sinapsapulka. Manong Nemy, tapno formal ti amin, napanko met la pinasiar isuna iti balayda. Ditoyko, Manong Nemy, a balbaliw nga indatonko ti panagayatna wenno pinagayatko. Ket ditoy, Manong Nemy, a nagsinnublian ti riknami no ania gayam ti marikriknana idi, isu pay la ti marikriknana ita. Wen, Manong, nagsinsinapulankami. Agingga nagsawid met laeng ti dalanmi, Manong Nemy, ket dakami iti nagkagasan. Idi agdama, Manong Nemy, duan ti anakmi ken ni Carol, ket no kasta nga malaglagipmi, Manong Nemy, ti napalabas. Kasta unay ti panagkinkinatawami, Manong Nemy. Kinapudnona, ket dina kano napupuotan. Ket mamuna idin, Manong Nemy, adda napasamak kadakami, idi makariing ti kabigatan. Nagsinsinapulankami, ngem ti kunadan, daytan ti nituding nga gundaway tapno agsabat manen ti dalanmi. Ket dakami met laeng ti nagkatuloyan. Daytoy ngarud, Manong Nemy, ti pakasaritaak, ket agyamanak la unay ti anusmo nga nangibasa. Sapay koma ta adda met naibatik nga adal ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg. Ti ayat, kunada, mariknam sadinoman a lugar ti ayanmo, ken isunoman dayta nga initudi nga talaga a naikari para kenka. Toy ngarud agyamanak nga pagayammo, Jojo.